Silav gelê xwetabiyan. Em dê wana xwe evrike dest pê keyn bendê duwê pişka duwê babetê sixletên komkirinê yên gêrawan. Hebûna tewawê kar dikete sixletên gêraweyî, hindek ji evan sixletan peywendî bi siruştê madê helyayî ve nîne, belku peywendî bi hijmara ewan tenolkên di gêraweyî de heyn. Ew sixletên gêraweyî, ewên piştbixestiya tenolkên tewawê dibestin, ne bi siruştê wan tenolkan dibêjine wan sixleta sixletên komkirinê. Gelê qutabiyan, ew sixletên komkirinê yê di berî nûke me behs kirîn ku girêdayî ne ev hejmara tenolkên tiwaweyî di nav gêraweyî de ew jî çar sixlet in. Sixletê yekem bijinê nizimbûna helmapestanê, sixletê duyem bijinê nizimbûna pila bestinê, sixletê siyem bijinê berzbûna pila kelînê û sixletê çarê jî em bijinê pestana ozmozî. Em dê dest pê keyn sixletê yekê ew jî nizimbûna helmapestanê ye. Berî em behsî nizimbûna helmapestanê bikeyn, divêt em pênasa helmapestanê bizanîn. Aya helmapestan çi ye? Helmapestan ew pestan e, ewa gerd di barê gazî de kar pê diken, di barekî hevsengî de digel barê şilî. Gelê qutabiyan, pila bestin û pila kelîna gêraweyî cuda ye ji pila bestin û pila kelîna twênerî xawên. Tiwawê ne firok, pila kelînê berz diket û pila bestinê nizm diketin. Ji bo têgihiştina egerî divê din dîvçûna helmepestanê bikeyn. Çimkî guherîna helmepestanê dişêtin pila kelînê û pila bestinê bi guherîtin. Aya çawa helmepestan tête guhartin demê em tawê dikêne di nav tiwênerî de. Berî em tawê bikêne nav tiwênerekî de. Rêjeyeka zor ya gerdên twênerî li ser rûyê vî twênerî dê hewl den ji doxê şilî derkevin bo doxê gazî. Belê piştî em tiwayekî dikêne di nav vî twênerî de. Ev gerdên vî twênerî bi rêjeyek dê bi gerdên tiwayî veyne girêdan û rêjeyeka kêm dê mînîtin ser rûyê vî şilî ku hewl biden ji doxê şilî derkevît bo doxê gazî. Bi vê çendê dê helmepestan kêm bîtin. Û vê nizimbûna helmepestanê di kartêkirinê li pila kelînê û li pila bestinê ketin. Gelê qutabiyan, me li vê rêvêtin amajeyî bi tiştekî bikîn. Wekî berî ke me behs kirî, me got demê em tuwawekê nefirok têne di nav twênerekî de. Çikî li vê rê tuwawê nefirok dê şên evan kartêkirina li ser helmepestanê bike. Aya tuwawê nefirok ango madê nefirok çi ye? Madê nefirok ew made ye yê heza wî dabîte gaz ya lawaz bîtin di ewî barûdoxê tê de hey. Gelê qutabiyan, em dê dest bikeyn bi saxletê duê komkirinê ew jî nizimbûna pilabestinê ye. Nizimbûna pilabestinê anku cudahî ye di navbera pilabestina twênerê xawên û gêrawê tiwawekê neelektrolîtî û nizimbûna pilabestinê rastewane hawrêje ye digel xestiya molalî ya gêrawê. Gelê qutabiyan, her gêrawekê avî yê tewayekê neelektrolîtî tê de bîtin ku xestiya wî êk molalê dibîtin, dê pilabestina wî salib êk point 86 pilê silîzî bin li şîna sifir silîzî. Ev e jî wê di rodgehînîtin. Anku demê em moleka her tewayekê neelektrolîtî di nav êk kîlograma avê de bihelînîn, dê pilabestina avê salib êk point 86 pila kêm bîtin. Anku li şîna sifirê dê bite salib êk point 86 pilên silîzî. Û her wisa eger em bên du molên tewawê neelektrolîtî di nav êk kîlograma avê de bihelînîn, salib êk point 86 dê lêkdanî duwê bîtin. Anku dê bite salib sê point 72 pilên silîzî li şîna sifir pilên silîzî û vê çendê em çend xestiya vî toyê ne elektrolîtî nav avê de zêde keyn, pila bastina avê jî dê her kêmtir lê êtin. Gelê qutabiyan, ew bira me behs kirî ya tê te guhartin demê em êk mola toyê ne elektrolîtî dikêne nav êk kîlograma avê de me got salib êk point 86 pilê silîzî kêm dibîtin. Ev bira pila germiyê ya girêdaye bi corê toyênerî ve. Û ev ê birê em bijinê cêgirê pilabestina Molalî ku hêmayê wê KF e. Gelê qutabiyan, pênasa cêgirê pilabestina Molalî dibêjîtin ew bi ranizimbûna pilabestina twênerekî ye di gêrawekî de ku xestiya wî êk molalîtî bîtin û tiwawekê ne firokê ne elektrolîtî tê de bîtin. Biro cêgirê pilabestina Mulalî li dîv corê twênerî dihête guhorîn. Her twênerekî cêgirê taybetê xwe yê hey. Wekî me berî nûkeya avê amaje pê kirî dibîte 35.86 silêzî bo her molalitiyekê. Belê eger em twênerekî dî bi kar bînîn dê bireka dîtir ê te guhartin, dibîtin pitir û dibîtin kêmtir. Û her wisa gelê qutabiyan hêmayê cêgirê pila bestina molalî KF e û herdem divêtin bireka salibî bîtin û bi yeka silêzî ser molaletî. Û nizimbûna pila bestinê divêtin bi hêmayê delta TF bîtin û bi îşaretê salibî bi yeka silêzî. Bo destnîşankirina nizimbûna pilabestina her gêrawekî, me li vêrê yasayeka heye yasa me dibijîtin, delta TF yeksan e KF lêkdanî molaletî. Û her wisa hindek cara di pisyarê de dê pilabestina gêrawey ji me xwazîtin. Û bo destnîşankirina pilabestina gêrawey, pilabestina gêrawey yeksan e pilabestina twênerê xawên komkirinî delta TF. Belê gelê qutabiyan vêrê me têbîniyeke heye. Ew têbîna me jî dibêjitin eger twêner av bîtin an ku me av gêra we hebîtin. Pila bestina twênerê me yê xawên ku av e dibîte sifir. Li wî demî pila bestina gêra we yî dê yeksan bîtin bi delta TF ê. Belê ji bîr nekeyin ev têbînî ye tenê eger twêner av bîtin. Gelê qutabiyan, eger em bên vêrî pirsyareka bîrkarî li ser nizimbûna pilabestinê şîkar bikeyn. Êk ji pirsyaran pertûka hewenda dibijîtin, bira nizimbûna pilabestina gêrawekî dibîte çend? Demê helandina 17 point êk gramên şekira sukerozî di nav 200 gramên avê de. Her wisa ya ji me daxwaz kirî em pila bestina gêrawê jî destnîşan bikeyn. Destpêkê bo şîkarkirina evê pirsyarê em dêyn sekeyne aya di pirsyarê de çi bir dayne me û çi bir ji me divên. Destpêkê pirsyarê de ya gotiye me eger barista tiwawê me ku ew jî şekira sukeroze C12H22 û 11 ew jî yeksan e 17 point êk grama. Û her wisa barista twênerî jî ya dame ku twênerê me li vêrê jî av e. Barista twênerî yeksan e bi 200 gramên avê. Me got twênerê me av e. Bes divêtin barista twênerî hemî gava bi yeka kîlogramê bîn. Divêtin em vê birê dabeşî hezarê bikeyn dê me derkevîtin 0.2 kîlogram. Û her wisa gelê qutabiyan. Di vê pirsyarê de em dê pêdivî bîn molalitiya gêraweyî bizanîn û heta em bişê molalitiya gêraweyî bizanîn divêt em barista moliya tiwaweyî jî bizanîn çike em dê pêdivî bîn di yasa molalitiyê de eva melbendê êkê bi hewe behskirî. Barista moliya tiwawê me dibîte çend? Ku ew jî şekira sukeroze C12 H22 û 11. Gelê qutabiyan, pirsyarê de dê barsê di gerdîleyên herîk ji van tuxma dê dete me. Bes em dê ên komkirina barstên gerdîla di me barsta molî derkevîtin. Destpêkê me hey karbon. Çend gerdîlên karbonî nav gerda sukerozî de me hene, me 12 tên karbon lêkdanî 12. Komkirin. Haydrocîn. Çend gerdîlê tû me hene? 22 anku tê lêkdanî 22 ê bît komkirin. Oksicîn me çend gerdîlê tû nav gerda sukerozî de hene? Ew jî 11 ne dê lêkdanî 11 keyn. Anku encamê karbon barista gerdîlayê di pirsyarê de dete me 12 ye lêkdanî 12. Komkirin. Haydrocîn barista gerdîlawî êk e lêkdanî 22. Komkirin. Oksicîn barista gerdîlawî 16 ye lêkdanî 11. Heger em bên evana lêkdan keyn, piştî hingê kom bikeyn, encamê wê di me derkevîtin 342 gram ser mol. Û ew birên pirsyarê de ji me divên. Ew jî bira nizimbûna pila bestinê ye anku delta TF çend e û her wisa pila bestina gêrawey. Ji me divêtin. Ev her du bire ji me divên. Destpêkê, heta em bişên pila anku nizimbûna pila bestinê bizanîn, divêtin em biên du bira destnîşan bikeyn. Ew birê di me yê di pêdivî jî molalîtî ye û her wisa cêgirê pila bestina molalî ye. Belku twênerê me ov e û me berî ke behs kirî KF anku cêgirê pila bestina molalî ya avê yeksanê bi çendê salib 1.86 pile ser molalitî. Evî birî em dizanîn bes divêt ji van baristên dayne me em bi xwe molalitiyê bizanîn. Destpêkê em dê molalitiya gêraweyî destnîşan keyn. Yasa molalitî jî yeksan e bi barista. Tiwawey dabeşî, barista, molî ya tiwawey lêkdanî barista twênerî. Gelê qutabiyan. Barista tiwawey pirsyarî de de me çend e? 17 point êk gram e. 17 point êk gram e. Û barista molî jî me bi xwe destnîşan kiribû ew jî 342 gram Ser mol e. Lêkdanî, barista twênerî di pirsyarî de daya me, ew jî 0.2 kîlogram e, encamê wê dû me derkevîtin 0.25 molalîtî. Piştî em hatî me bi xwe molalîtî destnîşan kirî, bihayê molalîtiyê digel bihayê cêgirê pilabestina molalî em şên bi xwe bihayê delta TF'ê bizanîn. Wekî me yasa delta TF'ê berî nûke behs kirî, yasa delta TF'ê yeksan e KF lêkdanî molalîtî. Baş e. Bihayê KF û avê çend e anku cêgirê pila bestina molaliya avê salib 1.86 pile ser molalîtî. Lêkdanî xestiya gêrayê me jî 0.25 molalîtî ye. Encamê lêkdana va ku dê molalîtî digel molalîtiyê çît encamê du me derkevîtin salib 0.465 Pilên silîsî, ev li vêrê bi me bihayê nizim bona pilabestina gêrawey derket. Dîv da ya ji me xwestî em pilabestina gêrawey jî destnîşan bikîn. Vêrê pilabestina gêrawey yeksan e pila bestina twênerê xawên komkirinî delta TF ê. Bes wekî me berî nike têbînî kirî, Me got eger twêner avêtin pila bestina avê dibîte çend? Bîte sifir. Wî demî dê pila bestina gêrawey yeksan bîtin bi çi? Yeksan bîtin bi delta TF ê. Anku pila bestina gêrawey her yeksan e bi delta TF ê. Anku pila bestina gêrawey di her yeksan bîtim salib 0.465 pilên silîsî. Gelê qutabiyan, eger em bên vêrê pirsyareka wîzarî şîkar bikin ku ev curê pirsyarê gelek caran li wîzarî ya hatî. Pirsyara me dibêjîtin. Benzîna paqij id 5.45 pilê silîzî de id bes ditîtin. Hilabestina gêrawekî ku ji 7.24 gramên çware kilorî di îthanî di nav 115 gramên benzînî de pêk hat bîtin, bibîte 3.55 pilê silîzî. Aya cêgirê pilabestina molalî ya benzînî dê bîte çend? Bo şîkarkirina vê pirsyarê, divê destpêkê em bên ew birê dayne me ka çi ne dabişên em bi xwe cêgirê pilabestina molalî ya benzînî destnîşan bikîn. Di pirsyarê de Ya daya me ya gotî eger benzîna paqij ku di vêrê de benzîn twêner e çikî me çware klorîdê îthanî yê di nav benzînî de helandî. Anku pila bestina twênerî ya daya me ya gotî çend e? 5.45 pilên silîzî ne. Her wisa pila bestina wî gêraweyê jî yê pêk hatî ya daya me Ku pila bestina gêrawey dibîte. 3.55 pilên silîzî. Û her wisa barista tuwaweyî û barista twênerî jî di pirsyarê de da me ya gotî eger barista tuwaweyî ku tuwê me C2Cl4H2 ye ew jî 7.24 gram e û her wisa barista twênerî ku ew jî benzîn e di pirsyarê de ya de me 115 gram bin. Gelê qutabiya, me got divêtin hemî gava barista twênerî bi kîlogramê bît. Vêrê ya bi gramê de me anku em dê dabeşî hezarê keyn dê bîte 0.115 kîlogram. Eger em bên bi xwe hêlkariyekê çêkeyn, aya em dê çawa şên bersiva vê pirsyarê zanîn. Ji van birên dayne me. Me berî nûke yasayek wergir bû ku di wê yasayê de pila bestina twênerî û pila bestina gêraweyê ya tê de hey, em şên bi xwe ji van her du bira bi xwe bira nizmbûna pila bestinê bizanîn. Û her wisa em şên bi xwe ji barista tiwawey û ji barista tiwênerî digel barista moliya tiwawey bi xwe molaletiyê destnîşan bikeyn. Çimkî barista moliya tiwawey di pirsyarê de ya gotiye me ku ew jî dibîte komkirina baristên gerdîleyê dibîte 168 gram ser mol. Ji van her sê bira em şên bi xwe molaletiyê destnîşan bikeyn. Destpêkê em diên bi xwe buhayê delta TF ê zanîn. Di çawa çê ji pilabestina twênerî û ji pilabestina gêraweyê delta TF ê zanîn, ew yasa me berî nûke behs kirî pila bestina gêrawey yeksan e pila bestina twênerê xawên komkirinî delta TF. Pirsyarê de pila bestina gêrawe ya dayeme ku ew jî bîte 3.55 pilê silîzî û her wisa pila bestina twênerî jî 5.45 pilê silîzî ne. Pila bestina gêrawey 3.55 pilê silîzî yeksan e. Pila bestina twênerî jî bîte 5.45 pilê silîzî komkirinî delta TF. Eger em bên evê bira xwe beyne layê dîtir encamê dibîte 3.55 jê biçît 5.45 ango dibîte 3.55 silîzî jê biçît 5.45 pilê silîzî vî şêweyî dê bo me bihayê delta TF'ê derkevît ku ew jî dibîte salib 1.9 pilên silîzî. Dîv dam dêm bi xwe ji barista tuaweyî digel barista twênerî û digel barista molî bi xwe bihayê molalitiyê derêxîn. Ku yasa molalitiyê jî yeksan e, molalitî yeksan e barista tuawey dabeşî barista molî ya tuawey lêkdanî barista. Twênerî. Barista tuawey ku ew jî dibîte. 7.24 gram. Dabeşî barista molê jî dibîte 168 gram ser mol, lêkdanî barista twênerî jî dibîte 0.115 kîlogram encamê wê dibîte 0.375 molalîtî. Verê gelê qutabiyan ji bihayê delta TF'ê digel bihayê molalitiyê em çên bi xwe bihayê cêgirê pila bestina molalî ya benzînê bizanîn ew jî ji yasaya delta TF'ê ya berî nûke me wergirtî ku yasaya delta TF'ê yeksan bû bi KF lêkdanî molalitî. Verê me bihayê delta TF'ê ye hey û me bihayê molalitiyê hey dê me Bihayê KF'ê derkevî. Di navbera bihayê cêgirê pilabestina molalî û molalitiyê lêkdane em dên bira molalitiyê beyne layê dî dê ji lêkdanê bîte dabeşkirin. Anku KF dê yeksan bîtin bi delta TF dabeşî molalitî. Bihayê delta TF'ê. Salib 1.9 pilên silîzî bûn. Dabeşê buhayê molalitiyê jî 0.375 molalitî ye. Li vêrê buhayê KF ger em bên van her du bira dabeş bikeyn dê derkevîtin salib 5.07 pile ser molalitî. Gelê qutabiyan, verî cem hatîne dîmayka wana xwe ya evro heta waneka dîtir Xwedê digel heve bîtin.